Hello, hello. Hello. Masa in ah bulletin tunga kigelh room 15 kici kha in ah, room a lian 8, a neu 28. Tua ciangin ah na khempeuh, weekend na hoih khempeuh ci-in ah nong simsak ding uh tua. A masa in gen nuam ing ei. Hana biakpiakna sungah hong makai a worship team te Topa in thakin a thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. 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 I phone te tawmvei koih phot in ah Topa kammal i lungsim khempeuh tawh ngai-in Topa kammal in ah kei bangci bangin hong hopih ding hiam ci-in ah biakpiakna a nei ding, nei khawm ding hi hang. Nung in ah khangnote tawh kilawmtatna ka paina uh ah Lia Kim Kim i a gen khat ka lungsim ah hong suak vat ahih manin ah biakpiakna i ci-in ah biakinn sunga nai 2 sung i kikhopna biakpiakna pen biakpiakna taktak hi kei in ah biakpiakna taktak i cih pen Monday to Sunday hi ci. Amen. Te naute, biakpiakna i cih pen biakinn sung bek hi peuhmah lo in ah i omna khempeuh, i khualzinna, i nasepna, i nopna, i omna khempeuh biakpiakna ahih man i lungsim khempeuh tawh Topa biakpiakna i neih ding tuni in a thakin ah kong zawn nuam hi. Zan in ah ka lungsim khat ah hong suak vat ahih manin ah khangnote biakpiak sungin ah phone nak et lo mahmah, manzah in ah khangno group ah ka khah mai a. Kuan comment hiam thei ka, bad boys ci lian in ah. A bad boys a cite zong phone mah bel buai lel kha dum ing. Phone i et et pen a en ente mah in hoih kisa lo hi. Hoih kisa lo in ah, a hiang in ah addicted, kizongsang hi mawk hi. Leitungah siatna, mawhna Pasian in bawl lo napi in ah, a hiang Pasian in phal in ah ei tua tawh i kinah vawh lo ding a thupi bek ahi hi ci a masa in ah ka gen nuam hi. Tuni-in May kha nipi masa hi-in a beisa kha li sung University, College Takatu khawng i kah tak ciangin ah quarter kici in ah quarter khat a man ta hi hang. 2026 a ding quarter khat man ta hang a, quarter khat revision etkikna tomcing nei ding hi hang a. Tua sungah kei ahih kei leh ko innkuan bang kilamdanna nei ka uh hiam? Kilamdanna nei lo ka hi uh hiam ci-in ah sittelna, ettelna i neih khop ding kong gen nuam hi. A masa in ah a beisa kha li sunga i kihanthot omsa mah bangin ah i gei-ah a paupau i naupangte a pau loh nadingin ah nu le pate in i gen hiam? Tua pen thupi mahmah kha ding hi. Cim uh ahih manin a cim thawi dingin ah inn panin ah thawi khawng i pua hiam? A lai gelh ding, a lim suaih ding khawng i pua hiam? I naupangte hangin ah i kim i pam ah biakpiakna a pia i tutpihte, i nung i mai-ah omte, a biakpiakna a nawngkaisak hiam cih tua zong i kiphawk ding a thakin ah gen nuam ka hi hi. Nung nipi in ah Nu Lun Tawng in bang gen hiam cih leh ka lungsim ah hong suak khat om in ah, a diakdiak in ah zunkhum sikhum i neih ciangin ah haksa mahmah a, ahi zongin zunkhum sikhum nei lo buang, biakpiak sunga zuntha kilehleh cih khawng zong a taktak pen, ute naute, i lungsim na na hi. Van le lei a piangsakpa, nang le kei hong bawlpa Pasian biakpiakna sungah hih zuntha i kilehlehteh, ahih kei leh kahlei phungah kiho kei cih khawng hi zong, ahih kei leh biakpiak sungah kiho tuttut, gamlum kei cih khawng zong khat veivei a beisa quarter khat sungin ah i nuntakna kisittel ding hi hang. Tuni in ah nang le kei Pasian a it vive hi hang. Pasian i itna bang tawh teh thei ding, bang tawh lakkhia ding, bang tawh i nuntakna tawh lakkhia thei ding hiam ci tuni in ah, ute naute, Pasian hong itna pen bel agape itna, mong nei lo itna hi hi a, en ei leh itna. Ei pen pawi bawl hi hi kei a, an nekkhopna a pai hi kei a, Pasian maipha zong, Pasian bia, Pasian itna zahzah, Pasian tungah i lungdamna zahzah ama tungah i nuntakna tawh lak in ah, aw Topa, I am nothing, kei bangmah hi peuhmah keng hi. Leitungah nong piansak in ah kei nong dot loh mah bangin zong, kei bang lellel nong gupkhiat, kei bang lellel nong it, it bang lo kei bang lellel nong it a nong hotkhiat, hotkhiatna letsong na hong piak. Aw kei bang lellel, aw kei le ka innkuanpihte nong zat, kei le ka innkuanpihte thupha nong piak. Kilawm kei sing e, kei bang lellel na hoih tampi tak nong neisak. Inn le lo mawtaw hoih nono nong nei theisak. Aw leitungah thusia lasia tampi tak om ta se mah leh, gal le sa tawh buai-in nek ding dawn ding kitasam mi tampi takte kawmkalah kei ka deihdeih ka duhduh hong nesak Pasian. Aw kei hoihna khat zong om peuhmah kei. Na khempeuh nang hang hi, na khempeuh nang a hi, na khempeuh nang a dingah a piang ding hi zaw hi, ci-in ah. Ute naute, tuni in ah i Pasian biakpiakna kisittel ding hi hang. A beisa quarter khat sungin ah en bang ciang zo a, bang ciang zo nai lo hiam cih tuni in ah i kisittel ding kong hanthawn nuam masa hi. Roma lian 8 a neu 28na sungah ama geelna bangin a sap Pasian a it mite a dingin amah in na khempeuh a hoih dingin a kituakin piangsak hi ci-in i thei hi. Halleluiah. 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 Hehpihna tawh khut beng ziahziah ding ute naute. I Pa Pasian in maw, i Pa Pasian thupha le siatna hong pia lo hi. Pasian in ei pen siatna hong pia ngei lo in ah, ahi hang a hang tomtom tawh phal hi. Pasian in mawhna bawl lo in ahi hang phal hi. Pasian in hong zet ngei lo in hong phal hi ute naute. Ahi hang hong sittel thei hi. Test le temptation. Tua ahih manin ah tuni in nang le kei, aw hoih lo i cihte pen i ngaihsutna hi in ah, Pasian in nang le kei a dingin ah a hoih lo peuhmah hong bawlsak ngei lo hi, hong pia ngei lo hi. Mangten free will ci-in ah, teel theihna. Te naute, ngaihsun sun, ngaihsun sun, thu ngen in ah ka ki-ap hi. No zong na ngaihsun thu ngen in ah ki-ap dih sin ua. Pasian in teel ding peuhmah hong pia lo hi. Teel ding peuhmah hong pia lo. Pasian in na khempeuh a hoih lamin pia in ah, a hoih lam bek piangsak in, a hoih lam bekbek ei a dingin ah hong bawlsak in ah, en i zuih nop loh, i man nop loh, i khuak tawh, ahih kei leitung theihna tawh, kim le paam tawh etkak a, en i man loh bek hi in, Pasian in teel ding peuhmah hong pia lo hi. Tua manin tuni i nuntakna khatvei kisittel kik ding hi hang. A beisa in ah, te naute, Pasian hehpihna thu sia dangten zong gen, ken zong limtakin gen. Aw, a masa in ah hehpihna hanga lungdamna thu i tel theih nading, i lungdam theih nading kei kua ka hiam cih i tel kul ding. Kei kua ka hiam cih i tel kul hi. Te naute, Pasian in eite a dingah siatna khat zong hong bawl loin, na khempeuh a hoih hong bawl hi ci-in ah i san theih ni ni pen i lungdamna lian semsem ding hi. Amen. Amen. Te naute, na khempeuh Topa a hi i cih mah bangin, Pasian i a hong nget sawma khatte, a beisa kha li sungin ah Pasian hong kisin ta peuh un ci ngeungau, i kisin hiam? I kisin hiam? Pa Suan Tawng i teci panna zong hong genkhia hi. Te naute, i upna zahzah, Pasian i itna zahzah kisin nget ding hi. I kisin ahih leh tua sawma khat Pasian a hi ci-a a hong ngenpa tungah i piakkikna in ah, tua i thupha tua kipan sang ta ding hi hang. Amen. I kisin nai kei leh thu tuam. supplemental income ci-in ah gen kha hang a, a pu ngen ngui, I get extra income, neih ding kihanthawn hi a. A beisa kha li sungah a kipankhia i om hiam? Na kipatkhiat uh leh na innkuan sungah maw, tatzia, silh le ten, nek le dawn, i kisap hi lo a, i deih pawlkhat lei zo ta ding hi uh teh. Na kipat nai kei uh a ahih leh kilamdang lo ding hi uh teh. Nupite deihtakin ah thasan a kuankhia ziahziah ka lungdam. A kuankhia nai lote, quarter khat, mai quarter, leitung pen tai kidemna tawh kibang a, i khantoh le khangto in ah kibang ngitnget ci om lo hi. I khantoh kei le kiasuk tua hi ta hi. Tua ahih manin tua income, an sai a maw, payroll tawh maw, singgah sai a maw, sushi sai a maw, nasepna i kipan nai hiam? Kipan nai hiam? Moh zuak ahi phial zong e, mehbawl ahi phial zong e, a tuamtuam. Nau kepsak ding a kisamte kiangah lapgip hong pia in, na nau hong kepsak ding na ci zong e. A tangzangte kuankhia nuam, nau kem ding kisam hi ven. Tua pen bang hiam cih leh a beisa kha li sunga kipan maw kipan lo cih tua a masa in ah gen nuam hi a. Ute naute, i biakinn en le hang, nuam, Topa thupha nuam takin ah biakpiakna i piak theih semsem nading, pawlpi bup kikhawm leng kita nawn lo Topa thupha hi. Tua ahih manin a hoihzaw, mi biakinn a kikhop tak ciangin ah, a pawlkhatte golzaw, hoihzaw, mataw, hih a lungkim lo hi khang e, a deih lo hi, hih pen a lungdam lo hi khang. Kum 12 sung Topa in ah hih biakinn sung mah panin zong mi tampi tak piangthak, mi tampi tak Pasian thu sungah thathak lai-in, mission i khahkhiatnate hi zongin ah, naute tate i kimakaihna hi zongin, i sepkhopna, i pankhopna tampi tak gah mu hang a, mailamah thukzaw zaizaw in ah a lianzaw na sem khawm nuam ahih man, ngimna tawmtawm nei hang a, mailamah nu le pate hi leh hat semsem ding lo, hat lo semsem ding hi hang a, mailamah i pawlpi makai ding, i minam makai ding, nu le pa hong vak ding, nu le pa hong kem ding, khangthakte a dingin ah room tampi tak kisam hang a, i an buk mahmah zong nuam takin nidangin ah, ko mawtaw buk bang pen khatvei lah bawngsa na mei, khatvei lah aksa na mei, khatvei lah voksa na mei. Khua khak le bel thovengte leng ziahziah, leng ziahziah. Ia mai-ah pazat i thuh lai-in ah, an buk i neih ma-in ah, pazat thuh huih nung zel, guang zu zel, ling tantan an huan, tua nuamtak an i huan theihna an bukte. Tun Sunday school naupang 120. Tani pawlpi thungetna, Sia Khai Bawi in ah, tua zisamte hong tung hen a, ta khat tek nei le zong pawlpi mimal 10 khang ding ci-in ah. A tungsate in zong bel, nung nipi sawn i genna om mah bangin ah, nung nipi khangthakte zong pen bel, the purpose of marriage is to multiply, ci. Tate in zong ta tampi tak neih sawm mah ahi maw. Columbus ZCC pawlpi mihau tampi tak kibehlap sawm. Lungna muai ka sa hi. A diakdiak in ah nungak ham, tangval ham zaw deuhte pen pulpit tung pan zong kidawm zo lo liang in ah zong a lungsim bua a mudah phial zong om thei kha ding a. Pan a kinawt citak in a aw ding ah, bangmah hi zong tua zong amau naute mah vive ahih ciangin a kuamah peuh zong theisiam in cin ah, zing nei taktak ciang bang ci hiam cih leh, kha lai tun ta nei leng. Tun ta nei leng. Bang ci a? Ka tuattuat ciang high school graduate ciang kei 60 val pha ta di. Ka samkang ta di cin. Samkang bel a le ham tawh kisai khol kei inah. Ka tan ko lai pek a kang hin. Ahi zongin high school graduate tak cianga 60 val ta ding cih pen a ngaihsut uh cianga nei hak kisa uh in. A zia hun pek a en gen, citang gen gen a no bang cih ding lai hi sam lo. Amau zong a muh phet uh a kai pai sam in mah. I lungdampihna a gen hi hang inah. Suan le pak ci zong ei hanciam zawh thu, ei deih hun a kinei hi peuhmah ke Pasian hong piak ciak. Te naute, Jesu i neih ciang upna tawh kalsuanna pen tua tuni inah a thak inah hong remind nuam ka hi. Amen. Upna tawh kalsuanna i cih maw, Pasian kammal tungah kingakna hi. Khat veivei zi neih ngam loh cih khawng, pasal neih ngam loh cih khawng uplahna hi. Zi nei ngam lo, pasal nei ngam lo cih pen Pasian muanlahna hi. Sushi sai la ngam lo, singga sai la ngam lo, an sai hong ngam lo cih khawng, khualzin ngam lo cih khawng, sangkah ngam lo cih khawng. Jehovah Jireh hong sik ding cici inah hih ngam lo, hih ngam lo. Ngam lo bek, ngam lo bek bek i ciangah bang ci a, i tun ding zah kitung lo ei. Tua ahih manin mite in hih ngam, mite in sem ngam, mangte pau le risk. Tavuan la ngam, mawhpuak la ngam ahih ciangah kimkhatte hong hau pah ding hi. A hau lote la sum pah ding uh. Ahi hanga tua mawhpuak la ngamte pen a sum uh hong thokik dinga hong hau veve ding hi. Amen. Bang hang hiam cihleh ute naute, eite a ding a sia hong gelsang hi lo Pasian hi. Eite a ding a hoih hong gelsak den Pasian hi. Late nambat 115 neu, tang 14-na, Topa in note hong pungsak semsem henla, note le na tate uh hong pungsak ta hen. Amen. A hong pungsak bek hi lo, a hong pungsak semsem nuam Pasian hi. Amen. Hong hausak semsem nuam Pasian hi vo. I hih ngam lo bang, i lungsim ahi ve. I lungsim. Tuni nang le kei in maw, i Pasian haupi hau hi ute naute. Hih ngam ding hiang. A zong tua na hihna, na sepna, na khensatna inah Pasian na nusiat khak loh ding tua thupi hi. Pasian tawh na kizopna lam na pial loh ding tua thupi hi. Te naute, Pasian hong piak thupha, sawma khatte manmana i piak ding, biakpiaknate manmana i piak ding. I tate lam a pial loh nadinah i makaih den ding mawhpuak a nei hiang. A telsiam den Topan thupha hong pia hen. A beisa kha li sungah i gen, ute naute, dawimangpa inah a lunglut pen bang hiam cihleh pawlpi lunglut pen hi. Pawlpi. Pawlpi cih pen hi a building, a innpi, a min hi lo. Pawlpi cih pen nang le kei piangthaksa mite, thu mite, saptuam mite, teeltuam mite, lei le van Pasian in a piansak ma pekah a hong sehsa mite, a hong teeltuam mite. Dawimangpa a lunglut pen tua hi. Tua i nuai-ah a lunglut pen innkuan hi. Innkuan. Tua men Lai Siangtho sungah gen mah banginah numei le pasal i tan kikima, pasal inah dinmun omin, numei inah dinmun om hi. Leitungah mi tuamtuamte inah ngaihsutna tuamtuam, muhdan tuamtuam om kha mah inteh, ahi hang Pasian kammal Lai Siangtho in maw, na zi pen na zahtak in ci vaw. Na pumpi na it banginah na zi na it in ci. Kei papite a beisa kha li sunginah i zi ciat i hopih dan i laih hiam? Nidang a daninah i pau phangphang lai hiam? Kam hoih i kipan na hiam? I zi i ngekbawl na hiam? Pasian kammal Lai Siangtho in ci ve. Na zi na lungnopsak a, na lungdamsak a, na ngek bawl a, na zahtak bawl a, hehpihhuaisa a, thanemsa a, na huh pen Pasian kammal tawh kituak hi vaw. Tua pen papi khat a ding thupitna hi. Tua ahih manin tua bangin ah na kipatkhiat ahih leh Pasian kammal bangin gamta na hih manin na innkuan sungah a kilamdang Pasian thupha san kipan ding hi teh. Pasian kammal mah in ci hi. Thu khempeuh ah na pasal thu na mang in ci. Mang zo kei nuteh. Man lua. Ahi hang a man ding dan khat hong gen ning ei. Mitsite ta in ah, ka papi aw, Lai Siangtho in ah thu khempeuh ah na pasal thu na mang in ci ahih manin man kong kipan ta dia ci se le cin. Hong nui hiuhiau ding ah. A masa bel haksa sa ni teh, a nih veina thum veina tak ciang mang zo ding hi teh. Pasian kammal bangin mang limlim na hih manin nidang a a muanhuai lo na papi pen a muanhuai innkuan lutang papi uh suak ding hi. Nidang a thugen thei lo, thuvaihawm thei lo na pasal pen thuvaihawm siam hong suak ding hi. Te naute, tua na beisa kha li sunga i nuntakna i kikhel kei a, i lungsim ngaihsutna i khel nop kei a ahih leh Pasian kammal tawh kituak lo paipai hi manin innkuan sung, nupa kal cidam kei lehang lei thupha, kha thupha i san ding kipelh, kipelh, kipelh. Tua pen laisak bang hi a, thuak loh ding teng i thuak hi ci. Ei piangthakte tawh kisai lo teng thuak, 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 nupa kal kitawng, innkuan sung i taten i pa zakta lo. I taten pa thusim lo. Bang hang, numei in a pasal thu mang lo ven, a pasal zakta lo ven. Tua cianga Lai Siangtho na lem vo. Tate thupha pen pate tungah hong luang hi. Nute tung pan hi lo. Tua ahih manin i pate, i tate thupha ngah nading pate tungtawnah luang ahih manin ah, nuten na pasal thu mang limlim lecin tua panin ah i taten thupha hong sang ding a, i taten ah nuamsa in mipil misiam, ulian mihau, mangpi hong suak ding uh hi. Amen. Feedback a lai hi a ngei ute naute. Feedback a lai. Tua pen dawimangpa'n thei lua hi ve. Dawimangpa'n thei lua. I thukhupna nading na gen ni na. Gentehna in ah, tun ei pawlpi sungah siang gen mahmah ni. I vekpi in kitel hi hang. Pawlkhatte phe kapkap lai. Pawlkhatte ze kapkap lai. Pawlkhatte bawhlum tawh la lawng kasa kimawlmawl lai. Pawlkhatte stock ah kimawlmawl lai. Pawlkhatte zu mah ngawl zo lo. Pawlkhatte khaini sahdah kun pawng khia zo lo. Te naute, tuate koi dan na ngaihsut uh hia? Pawlkhatte piangthak lo hi inteh na ci uh hia? Amau tung thu khen khang. Ken amau pianthak le pianthak lo bel lungkham khol keng hi na. Tuate sungah piangthaksa tampi tak kilamtang ding hi ci uh. Ahi hang hih zongsatnate bang hang a khia zo lo? Bang hang a khia zo lo? Te naute, nang a khia zo nu, a khia zo pa na hih leh tuni in ah Jesu min tawh tha san ding kong zawn nuam hi. Ma pangkhawm ding hi hang. Bang dia khia zo lo, bang dia ngawl zo lo, bang dia teptep, bang dia lawng kasa, bang dia casino paipai, bang dia phe kapkap, bang dia zankim zankhang a na zi na ta nusia phe kapkap ci-in ah tawng ken. Tawng ken. Bang dia zu ngawl zo lo, bang dia khaini sahdah kun pawng khia zo lo ci-in ah tawng ken. Tawng ken. Tawng ken. Te naute, mihingte kithupiak le kitotna tawh kuamah kikhel lo hi. Khatna, i gal hiam pen thu ngetsak ding hi hang. Na it taktak ahih leh thu ngetsak in. Thu ngetsak in. A masa in ah nupite kong zawn nuam hi. Pasian in nang hong muang ahih manin ah na pasal a kikhel lo bek hi in ah, na pasal tua dan ahih leh nang mawhpuak na hi teh, deihtakin thu ngen in. Khitui naptui tawh thu ngen in. Pawlpi zong sani ni simin ah thu hong kingetsak hi. Siate zong thu hong kingetsak hi. Kong phawk simsim un ah, nisimin ah hong kingetsak zo lo kha ding hi. Kong phawk simsim thu hong ngetsak uh. Ok, papite Jesu min tawh kong zawn nuam hi. I zite in ah a muam tuamtuamte a khiat zawh kei leh, Pasian in maw nang na zi a dingin ah thu ngetsak ding a hong muang ahih manin ah tua dan a phalphal lai ve. Na zi a ding thu ngetsak o. Na zi a ding thu ngetsak o. I pumpi Kha Siangtho tenna, biakinnpi, ninsak lo ding, susia lo ding Pasian deihna hi. Na zi a ding thu ngetsak in mapang ding hiang. Tua leh ei pawlpi mite ne koi banga ma panpih ding? Amau nupa kal ma kipanpih ding dan gen khin. Ei pawlpi mite in koi bang panpih ding? Khatna, i ngaihsutna, mawhna gamtatna hangin ah hih bang tuak hi ci-in ah na ngaihsun kha hiam? Hi kenteh ci kheng, hi khin lo ding hi. Tua leh bang hi ding? Ute naute, Efesa lian 6-na sungah bang gen hiam cih leh, eite do pen maw ci le sa hi lo, muh theih loh khuazing ukpa ci vaw. Khuazing ukpa ci vaw. Tua ahih manin ah Pasian in ah tua zongsatna a nusia zo nai lo pa, Pasian in ah tua teep le muam a zusan a nusia zo nai lo nu, Pasian in ah tua bang lawngkasa tuamtuam a nusia zo nai lote pen nang le kei dan in ah hong siang sitset hen a, teci hong pang hen a, lungdamna thu hong gen hen a, lungdamna thu hong pulak ziazia hen a hi leh Pasian minthang semsem ding cih pen dawimangpa'n thei, dawimangpa'n a kat tuk hi mawk hi, ute naute. Dawimangpa'n sawnpa hi mawk hi. Tua ahih manin phong ding hi hang. Phong ding hi hang. I vekpi in ah phong huan ding hi hang. Phong huan ding hi hang. Amau lunggulh dong ding hi hang. Siate lunggulh maw, pai ding. Nang a lawm it nu, a lawm it pa hong lunggulh maw, pai ding. Te naute, ei innkuan khat hi hang. Innkuan khat hi hang. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei a beisa kal, kha li sungin ah Pasian kammal tawh tha i kipiaknate sungah lungngai khawm ding hang. Leitung thu gen hang, kha thu gen hang, ute naute. Leitungah Pasian a it tate a dingin ah a sia peuhmah gelsak ngei lo in, a hoih bekbek hong gelsakna tungtawnin ah mite neihsa eng dinga Pasian in ah hong deih peuhmah lo. Nang le kei in i tate a dingah a hoih pen a nei lopi a leitawi lianga puansilh i leisak. A lawm a gualte mai-ah maizum kha leh ci-a hong nget khempeuh phial i leisak. Puan siang pen, puan hoih pen i silhsak a, silhsak a sang i paisak, Sunday school i paisakna. Nang le kei kicing lopi mah i tate hih zahtan deihsak ahih leh, ama nuntakna tawh a hong lei Jesu in ah bangzah ta in ah thupha namcin, bangzah ta in ah a hoih khempeuh hong deihsak lo om peuhmah ding hiam? Topa kammal in ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka mang in ah tua ci ahih man cih gengen nawn lo ding hiam? Pasian kammal in ci ahih manin ah Pasian kammal ka kisin ding hi. Pasian kammal tungah upna ka kipan ding hi ci-in ah na kipan ni ni in ah Pasian kammal in na sepna, Pasian kammal i sep theihna, kammal neipa Pasian i sep theihna nang le na innkuan tungah Kawl Lai Siangtho sungah mengla ci se. Amen. Tua Late 115 tang 14-na, mengla tasen pi tasen. Thupha ngah semsem ding, hoih semsem ding, pung semsem ding ci uh. Amen. Tua ahih manin ah, a tawpna i tawpna ci leuleu ning. Aina, phatna biakpiakna sungah deihtakin ah nuamsa hang a, te naute, nailang sung biakpiakna pen biakpiakna hi kei ci khang. Nailang sung bek biakpiakna hi lo hi. Monday to Sunday biakpiakna hi. Tua ahih manin i biakpiakna khempeuh Topa i santak biakpiakna hi ding hiam? Topa santak biakpiakna in ah, nang ngaihsutna hi kei, kei ngaihsutna hi kei, Pasian kammal genna bangin ah nuntakna hi hi. Phatna laisak le zong a nasia pen deihtak mah kisin ding. Lungdam kohna teci panna i neih le zong deihtak mah kisin ding. Hanthotna Bible study piak le zong deihtak a kisin ding. Kigingkhol ding. Pasian a ding hih theih tawp mihing lam panin ah thasan ding hi hang. A telsiam nin Topan thupha hong pia hen. Hehpihna tawh dingto ni maw? Dingto ni, na thunget khopna khat nei khawm leng uh ding. Na din kawm e, dai takin na mitsi na. Ute naute, tu sun a i gen thu, i zak thak zong tam khol kei in ci, i theihtheihsa, i zakzaksa hi vive hi. Ahi zongin ah, tua Pasian kammal khaicing kituh laitakin dawimangpa in laksak in ah, lei thupha, kha thupha tawh i kipelh zelna in ah, bang hang hiam cih leh dawimangpa nasepna hi. Tuni a kipanin nang le kei in ah a beisa kha li sungin ah i nuntakna bangteng kipan khin a, bangteng sang khin a, bangteng nuntakpih, bangteng upna tawh kalsuan khin ka hiam cih ei le ei a kitel pen hi hang. Kisin ding hi hang. Nupa kal hong cidamsak nuam Pasian hi. Innkuan sung hong cidamsak nuam Pasian hi. Pawlpi sung hong cidamsak nuam Pasian hi. I khua sung hong cidamsak nuam Pasian hi. Hong damsak nuam Pasian hi. Hong hausak nuam Pasian hi. Hong liansak nuam Pasian hi. Hong nuam hong sasak nuam Pasian hi. Te naute, a beisa in ah na gentheihna, na damlohnate, nangma mawhna hang dingin a ngaihsun kha na op le maw? Hi kei hong ci lian keng, ahi zongin ah, ute naute, i Topa kammal tungtawn en leng, khuazing ukpa ten hong hazat man na na hi gige mawk hi. Dawimangpa in ah Pasian tawh i kizopna hong sutat nuamin, Kha Siangtho letsong Pasian hong piakte i met punsak ding hong haza ngiat in ah, Pasian gamtang zai semsem nadingin ah na kithawi laitakin, upna tawh kalsuan ding na din laitakin ah dawimangpan hong susia den ahi hi. Tua ahih manin ah na nuntakna ahi zongin, na pumpi Kha Siangtho tenna biakinnpi ahih man tuni in ah ninsak ken a cih mah bangin, te naute, Jesu a siangtho mah bangin hong siangthosak nuam Pasian hi. Na pumpi na zi a ding hi, na pumpi na pasal a ding hi. Na pumpi na girlfriend a ding hi kei, na pumpi na boyfriend a ding hi kei. A beisa in ah, ahi lo lam in ah i zat khak leh tuni in ah a hun lap in ah Pasian kiangah mawhmaina ngen ding hi hang. David in ah Pasian kammal thukhenna kamsang Nathan a pai ma in ah na kikhel hi leh bang a ci diam ci-in ah ngaihsun lehang, ute naute, Pasian thukhenna a tun khit tak ciangin ah Lai Siangtho a gen bangin Pasian a mawhna maisak hi. Ahi zongin ah David le innkuan tungah Pasian thukhenna tung veve mawk hi. Ute naute, Pasian itna le hehpihna tawh kidim hi. Pasian in ah i mawhna, i khelhna hangin ah hong thuk pahpah, dan hong pia pahpah ahih lohna Lai Siangtho tungtawn i thei a, tua Pasian hong hehpihna hang hi. Pasian thukhenna i tuak pahpah loh manin ah hehpihna zangkha in ut bangah i gamtat khak leh, i gamtat teitei a ahih leh Pasian thukhenna pen langnih a hiam namsau bangin lauhuai hi. Tuni Jesu kiang zuan ding hi hang. Jesu kiang zuan ding hi hang. Tuni in ah natna i neihna hangin, thuakna hangin ah lungkhamin, sinkhamin ah, aw Pasian, kei hih bangin ah hong na sak den ding hi tam? Ka kawng na sak den ding hi tam? Zunkhum sikhum na hisak den ding hi tam? Sikhang na hisak den ding hi tam? Ka thagui na sak den ding hi tam? Ka lutang na sak thei den ding hi tam ci-in ah na ngaihsun kha hiam? Jesu min tawh nial in. Nat hun a om mah bangin dam hun om hi. Tu laitakin ah dam thei pak lo na hih leh tua natna in ah Pasian hong piak hi lo hi. Pasian hong piak pen damna hi. Jesu liam hangin damna Jesu min tawh la in. Khuakhal hun om a, phalbi hun om hi. Phalbi bek tawh na nitum kei ding a, khuakhal hun hong om ding hi. Natna tawh na nitum kei ding a, dam hun hong om ding hi. Khuakhal hun in ah na dam lai in ah, nop na sak lai in ah, Pasian adingin ah na nuntakna zang in. Ka sep theih bang hiam? Pasian kei tungah bang hong lamen hiam? Ute naute, Pasian kei koi bang nungta ding hong deih hiam? Lungngai ding hiam? Leitungah a haute hau den loin, a pilte pil kinken loin, a cidamte cidam kinken lo, a nuamsate nuamsa kinken lo hi. Khuakhal kinken lo a phalbi hun tung zel hi. Tuni-in phalbi hun ahi zong, khuakhal hun ahi zongin ah, mi ngaihsutna sia hi, hoih lo hi ci-in i ngaihsut hangin, Pasian in nang le kei adingin a hoih pen in ah, na khempeuh, a hoih khempeuh eite adingin ah hong gelsak Pasian hi. Lungdam ung, Topa na hehpihna kote ading kicing hi. Tuni sunin biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Ka hihna khempeuh nangma minthanna hi den ta hen. Kote adingin lei thupha, kha thupha, na hoih khempeuh a hong bawlsak Pasian. Kote adingin ah na hong bawlsak na hoih khempeuh hong laksak nuam dawimangpa le a pawlte nasepna a nang zo den dingin ah Kha Siangtho galvan mimal khat ciat tungah pia kim ciat ta in ah, tuate nang zo in nong khapsa thupha namcinte a sang kim zo dingin ah mimal khat ciat hong siam ta in. Pa Pasian hehpihna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha eite khempeuh tungah tu le tawntung om denden ta hen. Amen.